Ou te le apoina ou paia iu, auā e pele ma mamae oe ia te au. E aumuli ona tala faalauvae le upega o tupu, ou sa, ou paia, ou faigā ma ou ao tutafaitoa, a o usi le faavaasavili le faafofogaaga a Samoa. Ou te manatu o lea ua tu mai lagi le lagaali a Tamafaiga. O lele foi ua maea ona sisi le lagi i le atu a le tautai matapalapala i le faapolo ma le faasagi e pei ona saunoa i ai susuga i auauna a le Atua i so o se fata tapuai. Faamalo fai o le faiva iā outou susuga auauna a le Atua. Faamalo le tapuai Samoa, le tauafiafi o tamalii o Samoa, le tauafiafi o auafa tatala ma palopaloga ma matematega, tauafiafi manuia Samoa, le Aso Sa lona 3 o Novema 16 2025. Talofa, talofa, talofa lava. Le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu i Samoa nei, le ataatanoa a le Telesa Crichton ma lana auaunaga. Se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, le Susuga i le Aposetolo, fomai o le tamaoaiga, fomai o le polokiki, fomai o le Tulafono, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Nai Oti Ai Ono, Doctor Sailele Malielegaoi. Si mea tonu ma si mea ota mai le ata mai le maua ai foi le ataata mai le tatou superhero, le afioga i le alii faipule o le itumalo Faleata 3, le Tofa Lealailepule, afioga ia Fepuleai Matafeo Tupuola Lealamanua Lealaiauloto, Tuaupepe Rimoni Aiafi. Aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi, a o viiga o le Atua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Agaga o le faaaloalo e faatalofa atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Faafeagaiga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, Rev. Esau Viena Leana ma le faletua ia Upulasi, Afioga i le Aki Epikopo, Afioga ia Mosese Tui, Patele ma Patele, paia o le ituaiga sa uma lava aemaise le Ekalesia Katoliko. Lau Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi ma le Peresetene o le Auuso Fealofani, le nofo a sea, susuga i tausi Matagaluega, le saofaiga tama ma tina malolo manumalo ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi. Susuga i le Toeaina, le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tau Leota. Faatalofa i Taitaifono o le Ekalesia EFKS, nofo a toeaiina, susuga i faafeagaiga ma le maualuga o le Ekalesia EFKS, susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga Pinono. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG le Itupalagi ma Samoa aemaise le maualuga o le Ekalesia AOG. Talofa atu lau susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma Vaetama Soalii, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Sagale Tuilaepa ma Faiupu, Pastor Iakopo Lama ma aiga, Senior Pastor Taeauga Frost ma le faletua. Talofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, Pastor Ainuu Muliaga Aveisavainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu. Ekalesia o le Au Paia o Aso e gata ai lau Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma Jacinta Molimau a Ieova, Ekalesia Soofaatasi o Kanana Fou, Ekalesia Aposetolo, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, faamalo i a outou susuga, faamalo foi maualuga o outou Ekalesia. Talofa i le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, Rev. Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, malo lava le onosai, soifua matua. Rev. Savailoto ma le faletua ia Peri Seloto, Rev. Muliaga Telesoti ma le faletua ia Poto Fou, Tina malolo manumalo ia Bevi Taotua maua se aso fou mui. Ia aemaise foi le ao sinasina si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua. Malo lava le onosai i le tiga o le soifua matua o lo o tou feagai pea i le aso ma le aso. Le taotaomia i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, aemaise totonu o maota gasegase o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o atunuu, ia tau ia ina ia lagomaluina e le Atua outou taotoga tiga. Tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga uo ma e masani i lau Afioga i le Ao Mamalu o so tatou Malo, Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo. Paia o aiga ma Tama o Tama ma aiga, Soga-pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatui Tootoo Faleula Laonamtasi ma upu ia te oe le Motusa. Faafeiloai le Afioga i le Taitai Sili, Taitai lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian, faamalo lava le tautua atunuu, malo foi le tapuai i lau Afioga i le faletua ma le mamalu o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Faafetai foi i le HRPP supporters, lagolago malosi i polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Lau Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga. Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, le Susuga i le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetaulua Manu Woods Salele Tuitolovaa ma Rose Marie. O oe ma le Tulafono i lau Afioga i le Sao, le Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono, lau Susuga Leota Suatele, ia le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele, ia aemaise foi si ou faletua le Susuga i le Papaliitele, Sua Vivian Biffem Tufele, ia manuia lava faigamalologa i le Malo tele o Amerika, maua ai se isi faasiligamalosi ia te oulua matua. Superhero lenei polokalame i le aao tusitusi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, lau fetalaiga Lealailepule, aemaise foi si ou faletua ia Sharon, ua faamalo lava le tautua atunuu, Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leusa Toleafoa Tupaisamau Takenaseri ma le faletua. Ia, ua faamalo lava le malaga manuia Doctor Leausa. Ia, ae a tatou lagolago malosi mai Hauai lau Afioga Lilomaiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo, le faletua ia Molly Vui Niko Lauofo ma le nofo a alo, lau susuga Felise, Felise Fiu Senio Tautolo ma le nofo a alo, ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo, lau Afioga Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa, Tupai o le Vaililigi Maomoananu ma Marina, ia aemaise foi faamalo, faamanuia le Atua i a outou pisinisi, aemaise foi le Afioga i le Saofetalai Salapinati ma le nofo a alo, faamanuia tele le Atua i pisinisi. Ia aemaise le tapuaiga a nai tama ma tinā matutua, le ao sinasina si o tatou atunuu aemaise o tupu ma ee o Samoa, o e fiafia i le polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, malo le soifua manuia. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta, Alofi Pole Patuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, faafetai lava mo le tatalo ma lauina le Losalio, manatua ai pea le polokalame le Maota, ia viia lava le Atua ona o outou matua matua. Faafetai tapuai Seumalo Fereti Fuga mai Alaska, Asovale Faalavaau Tiotio i Nuuese Paula Banks, Sina Lei Burton, Lesina Leavai, Maria Akiau, Tuala Maria Blake Locke, Pepe Siitia Epa, Galuafi Saufoi, Victoria Malauano, Faaiu Faamau, Moana Ekeloma, Evo Ai, Evo Aiofaiva, Foketi Siamoa, Rosalia Mupopomila, Fei Leu, Telesia Saneleafoa. Ia ua faamalo lava le tapuai ma le tatalo ia te outou tinā matua o lenei polokalame. Faafetai tele lava Gafopula Saluatele Moos ma Susana, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia, Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, faafetai tatalo, faafetai tapuai, aemaise le agalelei mai i lenei polokalame. Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota, Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata, Faasavalu Liu Faasavalu ma Faalogo Felina. Ma soe loloane Misa ma Oli, Faumuina le Alali Auvaa ma Lita, Seua Muli Tuipoloa ma Tooa Mataio, aemaise nai matua matutua ia Tapuai le Fau ma Pepa, Papoalii Paulo Ioane ma Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Leifi Ioane Tuumatavaga Upu Atua Tavaga ma Sunema, Lemusu Gauta Brown ma Christina, Lolomatauama Pauliului ma Gafosefulu, Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua, Seiulialii Lagolago, Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Tautai Faasavalu Okene ma Lelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso, faafetai lava ia te oe Tama, faamanuia pea le Atua ia te oe ma lou nofo toatasi, saga faamafanafanaina lou finagalo faavauvau, ona o le toesea o le sa pele ma mamae ia te oe. Tupu Tuaopepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafua Sua ma Roini Sua Pentito, RJS, malo lava faafetai RJS, Stevie Upati, faafetai. Ia aemaise foi le fetalaiga ia Ulugia Ierome mafuta mai le Malo tele o Amerika, Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona Solomona, Galumalemana Taufaiula Mekingi le Aupepe, Mulipola Lafaele Mulipola, Falanaipupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Topai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka ma Moana, Maumau Salafa Onosai Tuufaanatu Eti Maulalo Onsi Faalogo Lelei, Selina Aling Nahio Sala Kolokita Tuala Veronica A Samuel, Soloi Vaafusuaga Bertonia Salele ma Julie, Mulipola Mose ma Maria Ulai. Faafetai tele lava ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo o le tatou pokalame, faafetai le agalelei mai. Fono i Moana Lagaia Pele Sauma, Ifo i manu mai le lagi, Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, Faaumu Tali Elive, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Tauafe Sili Ami Tuanai ma Lisi, Tupuola Berenice Anau ma Mafa, Levave ma Monica Pale Smith, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Lang Shu, Taulapapa Amata Fai Iosefo Avito ma Susana Piu Weaver, malo lava le tapuai Piu. Le fauva o Tuuaga Seata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, Taateo Fatialofa mai Nuu mai Nuoti, Unasa Vainalepa Kay Jelson Kuka, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, Susuga ia Taumalae ma Papa Sama, Afioga ia Leauanae ma Lina Tiuli, Leata Tavale Auelua, malo lava le tapuai Leata, Vui Vauelese ma Vaiauma. Olomanu Usini ma le faletua, Duane Sooalo Tiatia, Robert Peterson, Fono Tivito ma Sausoo, Sua Asaua Sua ma Sene, Amituanai Simati ma Seauo ia Soia Kenese, ia faamalo lava le tapuai i si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Mafaufau atu lava i le tatou pesepesega i lenei aso i le tatou aufaipese e masani ai. Ia ae faamanuia le Atua ia te outou. Faafetai tapuai Sua Fili lau Afioga i le faletua Uliuli Kari, liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta, Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Alofa tele atu, manuia lava faasausauga o lenei afiafi. Ia aemaise foi lau Afioga i le Sao Taumanupepe Sopo Tafea Malii Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki, ia o fea oulua faia sa ai i lenei itula o le afiafi, ia faamanuia atu le Atua ia te oulua. Ia aemaise foi le tapuaiga a le Afioga i le Sao ia Samau Leatigaga Soli Tamalii Timani Samau my best, ia aemaise si ou tausiau lelei ma le amio lelei ia Manaia ma le aiga alii. Faafetai tele lava le agalelei mai i lenei polokalame, faamanuia le Atua pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Le viiga lea o le Atua tatou vivii faatasi ai i lenei itula o le afiafi. Talitonu foi ia solo lelei mea uma i le Aso Paia o le Alii, ia viia ai le Atua. Ia ae o le pese lea tatou te pese faatasi ai,